Usłyszeliśmy przed chwilą fragment Ewangelii, który opowiada bardzo dobrze nam znane wydarzenie z dziecięcych lat Jezusa. 12-letni Jezus wraz ze swoimi rodzicami udał się do świątyni. Po skończonych uroczystościach Józef z Maryją wraz z pozostałymi pielgrzymami ruszyli w drogę powrotu. Uszli już 3 dni drogi, gdy nagle zorientowali się, że nie ma z nimi Jezusa. To bardzo dziwne, że tak dobrzy i tak kochający rodzice dopiero po 3 dniach się zorientowali, że nie ma przy ich dziecka. Bardzo zastanawiające. Zaniepokoili się jego obecnością i szukając go ostatecznie wrócili do świątyni i tam znaleźli sobie sługę. Siedział jakby nigdy nic i prowadził dysputy ze starszymi. A na słowa Maryi, synu czegoś nam uczynił. On odparł, tak jakby się nic nie stało. Ale dlaczego wreszcie nie szukali? Ta scena ewangeliczna tytułowana jest często jako odnalezienie Jezusa w świątyni. Sugerując, że to Jezus się zabił i odnaleziony został właśnie nigdzie indziej, ale w świątyni przez swoich rodziców. Ale chciałbym, moi kochani, zwrócić naszą uwagę na pewien szczegół. Czy Jezus zachowuje się jak 12-latek, który się zabił? Czy płacze? Czy szuka swoich rodziców? Albo bezradnie sam w wrzasku trupie bezradnie nogami? Czy tak zachowuje się Jezus, takiego jak dzisiaj Jezusa pokazuje Ewangelia? Nie. Jest wręcz zdziwiony, widząc zaniepokojonych rodziców, którzy coś do niego mówią z pretensją. Chyba widzieliście wiele razy zagubione dziecko i wiecie dobrze, jak mają. Czy więc to Jezus się zgubił? Pytanie. Czy może Ewangelia bardzo subtelnie chce nam wszystkim powiedzieć i pokazać, iż to może, o dziwnie to zabrzmi, Józef z Maryją gdzieś się pomylił. To nie Jezus przecież ma w oczach strach zagubionego, ale właśnie on. Maryja nie rozumiała tego, co powiedział do niej wówczas Jezus. Ale ona miała bardzo jedną ważną cechę, którą dostrzega ewangelista. Ona tego, co nie rozumiała, a co działo się w jej życiu. Wszystkie te sprawy trudne, niezrozumiałe zachowywała w swoim sercu i rozważała. I chciałbym, żebyśmy teraz wzięli to w pamięć, co powiedzieliśmy o tym fragmencie Ewangelii. I chciałbym przed Wami otworzyć inną scenę ewangeliczną, gdzie święty Łukasz w rozdziale 24 pisze o 2 uczniach zmierzających po śmierci Jezusa do Emaus. Uczniowie są rozczarowani i zawiedzeni. I scena jest bardzo podobna, dlatego że tak jak Józef z Maryją stracili z oczu Jezusa w pewnym momencie, również i oni w pewnym momencie, ci 2 uczniowie, stracili go z oczu. Jest bowiem po jego śmierci Jezus nie żyje. I myślę, że nie trzeba przytaczać szczegółów tej Ewangelii, co stało się w tej drodze do Emaus, o tym, co przydarzyło się owym uczniom, wszyscy to mniej więcej pamiętamy. Ale chciałbym, abyśmy zauważyli zbieżność tych 2 scen ewangelicznych. Bo oto 2 uczniów zmierza do Emaus. Józef i Maryja w dzisiejszej Ewangelii również są w drodze, zmierzają do Nazaretu. Uczniowie po 3 dniach wychodzą z Jerozolimy i spotykają Jezusa, tylko go nie rozpoznają na początku. Józef i Maryja po 3 dniach odnajdują również Jezusa, również Jezus spotykają. Jezus przystąpił do uczniów zmierzających do Emaus i wyjaśnił Pisma. I zobaczcie, to samo robi Jezus w świątyni wobec uczonych w Piśmie. Uczniowie, nie rozpoznawszy Jezusa, wylewają przed nim swoje żale i pretensje, mówiąc, a myśmy się spodziewali. Józef i Maryja z pretensją
Jezus mówił swoim uczniom, czy Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały. Jezus mówi swoim rodzicom dzisiaj, czy nie powinienem być w sprawach mojego Ojca. I takich zbieżności moglibyśmy jeszcze doszukiwać się zapewne wiele. I wydaje się oczywiste, że te podobieństwa na pewno nie są przypadkowe. Są to teksty oddalone od siebie czasowo, ale wzajemnie się uzupełniające. Uczniowie przymusili Jezusa, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nim miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dał. Wtedy oczy mu się otworzyły i poznali, lecz on zniknął im z oczu. Uczniowie wrócili i opowiedzieli pozostałym, co ich spotkało w drodze do Emaus. I myślę sobie, że musiała to również słyszeć Maryja, zgromadzona z pozostałymi uczniami po śmierci Chrystusa w wieczerniku. Może właśnie wtedy przypomniała sobie owo wydarzenie, kiedy Jezus miał 12 lat, a o czym dzisiaj usłyszeliśmy w Ewangelii, kiedy to wraz z Józefem stracili go z oczu. Przypomniała sobie i może właśnie wtedy zrozumiała. Może wówczas musieli stracić go z oczu, aby zobaczyć go na nowo, w nowym świetle, nie jako swoje dziecko. Nie tak jak matka patrzy na swoje dziecko, a przecież na pewno musiała również tak na niego patrzeć. Tak po ludzku, ale że trzeba było tego wydarzenia, którym dzisiaj słyszeliśmy w Ewangelii, aby straciła go z oczu, a potem go odzyskała na nowo, ale zaczęła na niego patrzeć w nowym świetle. Poczyna wiarę. I może po to było to doświadczenie, takie ludzkie, aby patrzeć na wszystko oczyma wiary. Drodzy bracia Jerzy i Emanuel, składajcie dzisiaj przed Bogiem swoje śluby. Może zdarzyły się w waszym życiu, choćby w tym ostatnim czasie nowicjatu, wydarzenia, które trudno wam zrozumieć, trudno wam pojąć. Tak po ludzku. Ale przyjdzie czas, kiedy zrozumiecie, tak jak zrozumiała Maryja. Potrzebne jest tylko nauczyć się tej postawy Maryi. To znaczy brać to wszystko, czego nie rozumiem, co jest dla mnie trudne, niezrozumiałe w danym momencie, głęboko do serca i rozważyć. I to jest nauka dla nas wszystkich. Kiedy w życiu spotykają nas niezrozumiałe sytuacje, które nas przerastają. Uczmy się od Maryi, brać sobie to głęboko do serca. Przyjdzie czas na zrozumienie. Takie przecież jest nasze doświadczenie, że nieraz potrzeba czasu, aby coś zrozumieć, aby coś zobaczyć. Może wiele razy traciliście z oczu Jezusa. Gubiliście go. Traciliście nawet łaskę. Może wiele razy w tym czasie upadaliście, zniechęcaliście.
które was wypłacają z niewolnej gorzkości, jak przychodziliście do Rosji. Może czuliście się wielokrotnie, jak owi uczniowie, porzuceni, oszukani przez Jezusa. Wydawało się, iż On was opuścił, wtedy, kiedy go najbardziej potrzebowaliście, w chwilach kryzysu, zwątpienia. Nic podobnego. Nic podobnego. On zawsze był przy was. Nawet jeśli wy oddalaliście się od Niego, to jak pokazuje ta historia z Emaus, On przybliżał się jeszcze bardziej. Tylko był niedostrzegany. On ukrywał się wtedy i przychodził do was w osobie jakiegoś nieznajomego człowieka, drugiego brata, przełożonego. Mam nadzieję również i w mojej skromnej pracowej, kiedy wam służymy w konfesjonale. I dzisiaj też przybliża się do nas wszystkich, a jeszcze bardziej do was, w tej Eucharystii i przez łamanie chleba chce wam i nam wszystkim otworzyć oczy, abyśmy na życie, na to, co nas w życiu spotyka, co nas spotka, na wszelkie wydarzenia, nauczyli się patrzeć oczyma wiary. Dzisiaj sprawiacie mi wielką przyjemność. Pamiętajcie zawsze na to, cokolwiek się w waszym życiu stanie, cokolwiek was spotka, na wszelkie wasze zabiegania, których będzie jeszcze na pewno nie mało. One nawet są potrzebne, jak widzimy to z dzisiejszej Ewangelii. Pamiętajcie, że to nie On się gubi. Gubimy się my. Ale w Nim można się zawsze odnaleźć. Zawsze. Zawsze. Niech mocny ślub, który za chwilę służycie, uczyni wasze oczy otwartymi, zdolnymi patrzeć na wszystko z wiarą, bracia, z wiarą. I niech daje wam Ducha Świętego, abyście za wszystko chwalili Ojca Waszego, który jest w niebie. Bo my dzisiaj chwalimy Boga za nas i prosimy, aby pozostał już na zawsze w was. Wy w Nim, a On w was. Amen. Kochani bracia, już w Chrzcie Świętym dostaliście poświęcenie Bogu przez wodę i Ducha Świętego. Czy teraz chcecie zjednoczyć się z Nim jeszcze ściślej tytułem profesji zakonnej? Tak, chcę. Czy chcecie żyć w czystości dla Królestwa Niebieskiego? Przyjąć dobrowolnie ubóstwo, ofiarować Bogu dar waszego posłuszeństwa, by naśladować Chrystusa w doskonałości ewangelicznej, poświęcić się szpitalnictwu według charyzmatu świętego Jana Bożego, poprzez posługiwanie ubogim i chorym. Tak, chcę. Niech Pan, który rozpoczął to dzieło, sam go dopełni. Amen. Prośmy Boga Ojca, aby przyjął postanowienia tych naszych braci.
sprawiedliwy